Bueno, acá estamos en Nordelta, en el Hotel Winterland. Hermoso lugar. Acá se ve toda la vista desde el tercer piso. Muy lindo todo. Me encantó. Bueno, después vamos a recorrer más lugares y vamos a ir al spa. Con la piscina con agua caliente. Mañana, porque hoy ya llegamos como muy tarde. Mañana vamos, que tenemos más tiempo, así que